January ni 31, Mithiang John Bosco, Siangbawi, 1815 in 1888. Salesian bu a dirhtu Mithiang John Bosco cu 1815 kum Italy ram Turin khua pawng i misifak chungkhar in a chuakmi a si. Kum 19 a si ah ngakchia tete phu khat hna cu puarhrang ngaimi saram ah an i cang i a hnu bik ah a nunnemmi tuufate ah an cang ṭhan tiah mang a rak manh. Bawinu Mary cu Bosco lu cungah a kut a chuan i hi saram hna an sining cang kha a rak hmuh cang hna bantukin a khuachung ngakchia hna kha khawmhram a rak thawk i Pathian bia cawnpiaknak, biakinn ah pumhpinak hna kha a tuahpi hna. Cu ngakchia hna kha barlek thiamnak, mit leh thiamnak hna atu le atu a tuahpi hna caah an uar ngaingai. Kum 16 a si ah Cherry khua siangbawi cannak sianginn ah a rak lut. Rector siangbawi cang dingmi siangngakchia a zohkhenhtu nih Mithiang Bosco hi Pathian auhnak a si ti a hngalhnak cu a phungchimmi vialte kha pakhat hmanh bau loin Bosco nih a chim ṭhan khawh dihnak in a si. 1841 kum ah siangbawi cannak a lak hnuah Turin khua ah um dingin rian an pek. Cu khua ah thongtla hna, mino hna le lamcung vakvai ngakchia hna caah a thazaang chuah in a rak ṭuan. Ngakchia hna nih Khrihfa nunzia le ṭuanvo i cawn khawhnak caah Mithiang Francis de Sales sianginn an rak on. Amah cu mithiang pa i a nunnemnak kha a uar i a sianginn on khawhnak caah mirumnu pakhat nih a hlutmi innkhaan sawhsawh tiangin St. Francis hmanthlak kha a hmuh ṭhan hoi tikah a nawl aa cawn ṭhan. Din lo, ngol lo tiangin a ṭuanmi a rian ah a nu Margaret nih thazaang a pek zungzal. A dingfelmi ramchung fa hna le a ṭhami Khrihfa an si nakhnga aa zuamnak caah John Bosco kha kedan ṭhitnak, thil ṭhitnak le cauk namnak hna caah rianṭuannak zong workshop a rak tuahpiak. Mipi pehtlaihnak le lamsul hna a biapit zia kha a hngalh caah cauk le magazine hna kha zanṭim tiang an rak ṭial. Mithiang Bosco i a mutu cu thlarau hna kha ka pe law a tangmi vialte kha i kalpi ti a si. 1859 kum ah Salesian phu kha a dirh. 1872 kum ah St. Mary Nazarenu he hmunkhat in Khrihfa hna bawmtu Nu Mary fanu hna phu kha a ser ṭhan. Phu pahnih kha bawmh khawhnak dingin John Bosco cu a inn bak ah Salesian thlarau lei a zul i a keng khotu Salesian i tel in ṭuannak kha a rak ser. 1888 kum ah John Bosco cu a rak thi i 1930 kum le kum ah mithiang sinak an pek.